Aduh, nggak expect bahasa Melayu Jambi masuk, guys. Nah, kula-kula Ini bahasa Melayu sabarataan masih Banjar. mengawani bubuan pian wanuluna zawan juali dia di Habar Bandung. Assalamualaikum, Elsa di sini. Hai guys, hai semua, halo tetangga. Gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu, semoga bahagia selalu, dan semoga hari teman-teman semua selalu good day. Selamat datang di channel YouTube Elsa Widianti Putri. Hari ini kita akan mereaction sebuah video yang berkaitan dengan dialek atau dialek bahasa Melayu ya guys, dari berbagai negara. Ada dari Thailand, Malaysia pastinya, Singapura, Brunei, Indonesia, dan masih banyak lagi. Nanti kita akan mendengarkan bagaimana berita-berita yang ditayangkan di stasiun televisi dengan menggunakan bahasa Melayu. Ini dari channel Sinarus HD. Langsung aja di subscribe. Tapi sebelum dimulai video reactionnya, seperti biasa aku mau ngajakin teman-teman semua dulu untuk subscribe channel ini dan aktifkan lonceng notifikasinya supaya tidak ketinggalan updatean terbaru dari channel ini. Dan bagi teman-teman yang mau request, bisa banget DM di Instagram aku di @widianti putri. Tanpa berlama-lama, tanpa membuang masa jumlah, kita mulai video reactionnya. Are you ready? Let's go. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam sejahtera Oke, ini dan dari selamat berjumpa dengan kakak Thailand. penonton di dalam perbualan berita Melayu di kedai Petani. kopi. Hari ini seperti biasa lah kakak silih berganti, tetapi pengacara seorang lagi mari kepada pusingnya round yang kedua dek kakak. Hari ini dek kakak penonton yang dihormati, Kayak perbualan ini ya, berita di kedai Kelantan kopi ya? kita ada tetamu. Tetapi sebelum pada kita nak pergi berjumpa dengan tetamu, seperti biasa dek Dialeknya. kakak dapat tonton rancangan kita ni di beberapa platform seperti mana melalui Facebook kita ada live buat masa sekarang learning. Adik kakak pergi di page Hak Setani Turutat yang Perteh Thai Cuat Jala. Manakala platform lain-lain lagi YouTube, TikTok dan juga IG MBT Jala. Jangan lupa adik kakak weh. Hari ni kita mai kecek, kita mai buat cara kirim perut. Lagu mana. Tapi sebelum pada kita pergi kirim perut tu adik kakak, kita kena kirim kepada keadaan udara dulu. Katanya hari ni macam mana? Kita akan ikuti Macam khabar mana? berita ramalan Hanya cuaca adik daripada lalai Jabatan hati. Meteorologi adik kakak. Udara di dalam bahagian seluruh negara Kayak Thailand Kelantan ini ya, macam mana bahasanya. hujan turun berapa persen, tapi kita Dialeknya. rujuk, kita mari kepada bahagian selatan kita, terutama sekalinya dalam bahagian selatan alik Out Thai ataupun Teluk Thai hari ni adik akak weh. Hujan guguh duduk dalam 60% bagi kawasan ambil jok pada Petburi, Prachuap Khiri Khan, Chumphon, Surat, Hari Songkhla dan juga Jala. Manakala bahagian selatan alik Andaman pula adik akak weh, hujan akan turun lebat hingga lebat banyak di dalam beberapa kawasan, 70% bagi kawasan Nuh, Mek pada Ranong dan juga Pangal lagi tu. Kalau tengok peta dengan secara umum tu kuning kat tengah-tengah dan juga hujung-hujung dalam bahagian selatan kita ni. Okey, adik akak mari kepada bilik studio kita. Dan hari ni adik akak tetamu di dalam pusingnya. Lanjut. Bahasa Melayu Malaysia. Oke, ini yang Malaysia ya, standar. Buletin. Salam sejahtera. Kami mulakan Buletin 1.30 dengan berita menyayat hati ini. Selepas lebih 40 jam, kanak-kanak perempuan berusia 9 tahun yang terjatuh ke dalam longkang di Bandar Mahkota Ceras Jumaat lalu ditemukan lemas. Dan untuk perinciannya, kita bersama Asyia Arifin. Ya, Winsla dan juga penonton Buletin 1.30, sejak awal pagi kami berada di lokasi pencarian seorang kanak-kanak perempuan yang dipercayai lemas selepas dihanyutkan arus deras di Bandar Mahkota Ceras pada Jumaat lalu. Yang mana hari ini SAR memasuki pada hari yang ketiga dan maklumat yang kami baru sahaja perolehi dan disahkan oleh pihak bomba sendiri, yang mana pihak bomba telah pun menemui mayat mangsa. Dan untuk perinciannya kita bersama dengan Ketua Balai Bomba Kajang iaitu Tuan Izman Adenan. Silakan Tuan. Assalamualaikum dan selamat tengah hari Tuan. Saya kira itu sahaja Wisla dan juga penonton Buletin 1.30 langsung dari lokasi pencarian adik kasih ini, dan saya kira itu sahaja. Kembali semula ke Balai Berita. Terima kasih Asyia atas laporan itu tadi. Sebuah kategori drama baharu Okey, ini diperkenalkan bahasa buat Melayu pelajar Singapura, sekolah rendah dalam standar. Festival Belia Singapura tahun ini. Ini dalam usaha untuk memberi pelajar peluang untuk meneroka seni, membina keyakinan diri serta mengasah dengan yang kemahiran Malaysia ya, guys, komunikasi ini. dalam bahasa Inggeris dan juga bahasa ibunda. Sekolah rendah Angsana antara 60 sekolah yang menghidupkan kisah mereka di pentas tahun ini. Drama membantu murid mengasah kemahiran bertutur mereka. Melalui drama, mereka belajar untuk berkomunikasi dan bertutur dengan yakin dan lancar.
Mereka juga belajar untuk menggunakan intonasi suara yang sesuai dengan watak yang diberikan kepada mereka. Kami juga memberi ruang bagi mereka berfikir secara kreatif agar mereka dapat menghayati watak supaya mereka dapat menyampaikan kepada penonton dengan lebih berkesan lagi. Perubahan positif dalam diri pelajar jelas terserlah sepanjang tempoh persiapan. Kami dapat lihat peningkatan yang ketara dalam keyakinan diri murid. Kalau dahulu mereka berasa takut, gemetar untuk melontarkan suara ataupun beraksi di hadapan orang ramai, namun kini kami lihat mereka semakin berani dan yakin. Beliau turut menaruh harapan agar lebih ramai pelajar dapat turut serta dan meraih manfaat daripada pengalaman ini. Ini yang Melayu Brunei standar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua dalam berita perdana malam ini, saya Husin Ismail. Saya Umi Masitas Osman. Berita-berita utama malam ini. Kebawah Dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah Muizzaddin Wad Daulah, Ibni Almarhum Sultan Haji Umar Ali Saifuddin Sa'dul Khairiwaddin, Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam bertitah mengingatkan artificial intelligence boleh menjadi ibarat virus yang merebak secara dalaman yang boleh meracuni pemikiran dan mengelirukan minda serta boleh memesongkan akidah seseorang jika ia disalahgunakan oleh mana-mana pihak. Justru Baginda menzahirkan keyakinan dan optimis bahawa Brunei Darussalam insya-Allah mampu untuk menjadi sebuah negara yang mantap dengan pembangunan berjalan lancar tanpa sebarang gangguan. Kebawah Dulia Maha Mulia mengingatkan demikian dalam titah sempena menyambut Tahun Baru Ilal Hijrah 1447 yang disiarkan ke seluruh negara. Baginda memulakan titah dengan merafakkan syukur kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana mengizinkan negara dapat pula menyambut Tahun Baru Ilal Hijrah 1447 dalam keadaan riang dan selesa. Semoga Tahun Baru Hijrah yang disambut titah Baginda akan membawa keberkatan kepada semua dan negara dengan keamanan dan kemakmuran menjadi milik semua dinikmati oleh seluruh lapisan rakyat dan penduduk. Pada hakikatnya, beta amat yakin dan optimis bahawa kita insya-Allah mampu untuk menjadi sebuah negara yang mantap dengan pembangunan berjalan lancar tanpa sebarang gangguan. Perkara ini telah pun terbukti berjalan baik dan insya-Allah ia akan berterusan pelaksanaannya. Mengapakah perkara yang baik ini sentiasa memihak kepada kita? Jawabnya, kerana kita sentiasa konsisten menjadikan Islam sebagai teras panduan hidup, bahkan panduan dalam pentadbiran. Kita sentiasa patuh mengikut apa-apa yang disuruh oleh agama dan tidak membuat apa-apa yang dilarang oleh agama. Ini menjadi dalil bahawa iman dan takwa sedang subur di bumi bertuah ini, Brunei Darussalam. Maka kerana itulah janji Allah sedang dan telah berlaku ke atas kita sebagaimana firman-Nya dalam surah Al-A'raf ayat 96 tafsirnya. Sekiranya penduduk negeri itu beriman dan bertakwa, niscaya kami bukakan pintu kepada mereka, pintu pengurniaan yang melimpah-limpah berkat-Nya dari langit dan bumi. Anda kembali di Metro Siang, pemirsa. Ada momen unik ketika Presiden Indonesia Prabowo Subianto hadir dan memberikan pidato dalam perayaan Hari Buruh Internasional di kawasan Monas, Jakarta Pusat. Jadi usai pidato, Presiden Prabowo membuka kemeja dan melemparkannya ke arah kerumunan buruh yang hadir di Monas. Dunia sudah berganti.
rasane koyo mangan lauk sari. Apa kabar Jambi? Woi, masuk Jambi. Oi, masuk kita weh. Nah, kanti-kanti kita memasuki berita pertama kita pada hari ko. Jumlah Oke, kanti-kanti itu teman-teman ya. Hari ko tuh hari ini. Ini aku translate bagi kawan-kawan yang ada di Malaysia yang nggak paham dialek Jambi ya. kasus demam berdarah atau Dengue DBD pada tahun 2023 di Batanghari meningkat jadi 78 kasus. Faktor cuaca dan kondisi lingkungan yang kotor menjadi penyebab utama tingginya kasus DBD di Batanghari. Kasus DBD di Kabupaten Batanghari setiap tahunnya meningkat. Meningkatnya kasus DBD Iko menjadi Iko tuh ini. perhatian serius Pemkab Batanghari. Rata-rata penderita DBD didominasi warga yang berusia produktif. Kepala Bidang Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Dinas Kesihatan Batanghari, Nur Jali mengatakan, hingga Juni 2023, kasus DBD mencapai 78 kasus. Kasus DBD terbanyak terdapat di Kecamatan Muara Bulian. Kondisi cuaca yang tak menentu dan lingkungan yang kurang bersih diduga menjadi salah satu penyebab meningkatnya kasus DBD. Salah satu ya. Aduh, nggak expect bahasa Melayu Jambi masuk guys. Terima kasih Mancik Bicek masih bersama kami di berita Bahasa Palembang dan payo kita beloi berita selanjutnya. Sebenarnya Jambi Palembang tuh bahasanya hampir-hampir mirip banget sih. Ada beberapa kosakata yang sama gitu. 52 tahun TPRI Sumatera Selatan diharap ke pacak nguat ke peran media publik yang edukatif sama berkualitas. Januari 2026, genap 52 tahun, umur TVRI Sumsel. Momentum ini jadi refleksi perjalanan panjang TVRI Sumsel yang merupakan lembaga penyiaran publik yang konsisten ngadir ke informasi, pendidikan, dan hiburan yang sehat bagi masyarakat Sumatera Selatan. Mengusung semangat transformasi dan penguatan konten lokal, TVRI Sumsel terus berkomitmen untuk jadi media pemersatu bangsa yang independen, sama terpercaya. Banyak harapan disampaikan oleh tokoh masyarakat ke TVRI Sumsel supaya terus berkembang melalui kemajuan teknologi dan kebutuhan informasi publik. Terus berharap TVRI Sumsel makin dekat dengan warga. Di Aceh, Sumatera Utara, ngen Sumatera Barat, kena bencana alam banjir ngen longsor yang makan korban ciwe ngen rete. Mulai bertindak sejumlah elemen masyarakat untuk melakukan penggalangan dana. Sekayu. Warga Minang yang tergabung dalam IKM atau Ikatan Keluarga Minang di Kecamatan Betung melakukan penggalangan dana di Jalan Lintas Palembang Betung. Penggalangan dana kemanusiaan dipimpin langsung oleh Ketua IKM Betung Selamat Chaniago. Ditolong oleh Ketua Daerah dengan anggota dari keluarga Sumbar SAS PKDP PKP dengan IKPS. Pada kesempatan Selamat Chaniago selaku Ketua Ikatan Keluarga Minang Kecamatan Betung mengucapkan terima kasih kepada jajaran Polsek dengan Satlantas yang landukung kegiatan IKA. Menurut Ibtiahaan, jajaran Polsek dokong kegiatan penggalangan dana kemanusiaan dengan Satlantas Musi Indah melakukan pengaturan jalan angkin penggalangan dana lancar dengan pacak nolong saudara-saudara. Kalau pacak nolong tuh bisa nolong. Pengaturan jalan angkin penggalangan dana lancar dengan pacak nolong saudara-saudara yang kena musibah. Bencana alam yang nimpe 3 provinsi di Sumatera ninggalkan bekas yang dalam bagi masyarakat yang tertimpa musibah. Indra Utama, Tim Liputan TVRI Sumsel melaporkan. Sumatera Selatan ya. Nah, kula-kula sabarataan masih mengawani bubuhan pian wanuluna zawan juali dia di habar Banua lah mengkayakan pada tadi Kamenak Mahabarakan dulu kesan bubuhan pian habar seminggu ini di Banua kita Kalimantan Selatan. Habar nang penambahan ada apa Lydia? Nah, habar nang penambahan kula-kula. Jadi habar nang penambahan ini pengenalan sekolah Garuda. Apa garang tuh sekolah Garuda? Apa tuh, nah, ini ada program hanyar lah. Jadi dalam pengenalan sekolah Garuda ini nang jadi kegiatan negara Presiden Prabowo Subianto kula-kula lah
Ini jadi sejarah penting. Nah, dalam Undas penambahan keahlian wan keterampilan manusia atau SDM di Indonesia. Nah, khususnya lah di Kalimantan Selatan, Sekolah Garuda ini pacang diadakan di SMA Banua. Nah, sudah lawas membina bebuhan siswa gasan tampil di tingkat negara wan dunia. Wah, ulun semua ada juga melihat beritanya nih. Alhamdulillah Kalimantan Selatan takkan najwa programnya pengenalan Sekolah Garuda Lydia Ai. Nah, nang kayak apalah konsep sekolahannya. Nah, kita itih bersamaan gasan kita berata. Dalam pengenalan Sekolah Garuda nang jadi kegiatan negara Presiden Prabowo Subianto, jadi sejarah penting dalam Undas penambahan keahlian wan keterampilan manusia Indonesia. Di Kalimantan Selatan, Sekolah Garuda Pacangan diadakan di SMA Banua nang sudah lawas disiap akan pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan membina buan siswa pilihan gasan tampil di tingkat negara wan dunia. Gasan pembinaan calon pekerja Menteri Ekonomi Kreatif Bapak Tuku Rifki Harsha memadahkan penting benar gasan bangsa Indonesia supaya baisi pemuda nang pintar wan harat mun basaing lawan siapa haja wan di mana haja. Ba ilmu, ba adab, ba untung, ba tua tapi tetap menguasai kemajuan ilmu wan teknologi dunia. Sekolah Garuda kawa jadi wadah nang pas gasan mandidik generasi nang harat gasan sanggup hidup lawan pendidikan nang baik. Selain itu, Wakil Gubernur Kalsel Bapak Hasnur Riyadi Sulaiman memadahkan Sekolah Garuda datang di Kalsel, terutama di SMA Banua jadi kesempatan baik pakai bebuan pemuda di Kalimantan Selatan gasan kuliah pendidikan tingkat dunia tapi tetap beradat Indonesia. Wayang itu dipadahkan juga Kalimantan Selatan siap terus mengadakan kegiatan negara gasan meningkat akan ilmuwan keahlian pemuda di Kalimantan Selatan nang harat wan kawa basaing di dunia. Jadi itulah guys beberapa dialek Melayu dari Thailand, Malaysia, Singapura, Brunei, Indonesia gitu. Ini harus masukkan Melayu Kampar aturan Ocudeyen, bahasa Ocudeyen. Yang penasaran juga dengan dialek Jambi tadi udah ada tuh kurang lebih kayak gitu guys. Kalau aku bahasa Jambi ya kayak gitulah kurang lebihnya gitu. Nah ini aku pakai bahasa standar Indonesia udah dipahami lah begitu teman-teman semua gitu. Nah kalau dialek Jambi itu kurang lebih sama dengan yang di Palembang. Ada beberapa kosakata yang sama, ada pengucapan yang sama juga. Kebanyakan memang belakang huruf itu kebanyakan menggunakan diakhiri dengan O, kayak kepala, kepalo, iya, iyo, nyangka, nyangko. Kalau di Malaysia betul kah? Kalau di Melayu Jambi betul kah itu kayak nian, dak ngece. Nah gak bohong, kau nih ngecek nian lah jadi orang. Nah kamu nih pembohong banget jadi orang. Nah kayak gitulah. Takutnya kalau aku menggunakan bahasa Jambi teman-teman gak paham gitu guys. Sebenarnya masih banyak banget dialek Melayu dari berbagai macam kota-kota yang ada di Indonesia juga. Sumbar tak masuk nih dalam video ini, Kampar tak masuk juga dalam video ini, Bengkulu juga tak masuk, yang Kepulauan Riau tak masuk, yang Riau tak masuk juga. Kita tunggu aja, mana tahu nanti ada yang part keduanya gitu ya. Tapi ternyata di bagian Melayu Patani tadi itu bahasanya memang mirip-mirip Kelantan gitu ya. Abe sayo hanya adek dalam hati, abe janji azik. Kita tutup dengan bahasa Melayu Jambi ya. Untuk video kali ini cukup baik lah ya guys. Harap-harap kanti-kanti semua bisa dapat ilmunya, bisa dapat pengetahuannya, supaya kita juga bisa mengekalkan lah bahasa Melayu yang ada di seluruh dunia ini gitu ha. Susah ya kalau ngomong sendiri depan kamera itu pakai bahasa Jambi itu susah. Jadi memang harus ada lawannya supaya lancar bahasanya gitu. Kalau untuk video kali ini cukup sekian. Bagi teman-teman yang suka sama video ini jangan lupa untuk like, comment, dan subscribe. Kita ketemu di next video. Bye bye. Assalamualaikum.